Hér erum við með Hi-Target Qpad X8 sem sterk við spjaldtölva sem hentar rosalega vel í innmælingar, útsetningar og aðra GPS-mælingar. Tækið með innbyggt GNSS ból sem gerir okkur kleift að fá nákvæmar staðsendingar með loftneti og er nákvæmnin alltaf 2 cm í hæð og í plani. Ef þú ert að spá í hvað þetta tæki getur gert fyrir þig, þá hentar það til dæmis ægilega vel í innmælingar, útsetningar og tekningum, almenn jarðvinna, magntökur og fleira. Tækið er með IP67 staðli og með 12 tíma batteristíma. Með tækinu fylgir einnig hugbúnaður sem heitir HiSurvey. Þessi hugbúnaður gerir okkur kleift að bæði taka inn og senda út gögn á DFG, DXF, SHP og XML formati.